Շնորհակալութիւն, Սրբազան Հայր, ձեր հարազատ եւ սրտաբուխ խօսքերուն համար։ Ուրեմն կարծեմ հերթը հասաւ գինեձօնին։ Ինչպէս գինեձօնը բնութեան պտուղներու օրհնութիւն է, այսպէս ալ մեր այսօրուան գինեձօնը մտքի, հոգիի եւ ստեղծագործութեան պտուղներու օրհնութիւնն է։ Խնդրեմ, հրամցէք։ Սրբազան Հայր, խնդրեմ, հրամցէք։ Ուրեմն, ի՞նչ կ'ըսէի։ Պիտի ըսէի, որ գիրքը մեր ժողովուրդի ամենահզօր զէնքն է, մեր ինքնութեան, մեր լեզուի եւ մեր պատմութեան պահապանն է։ Ամէն գիրք նոր ծիլ մըն է մեր հոգեւոր այգին, նոր լոյս մը մեր գիտելիքի ճանապարհին։ Թող այս գիրքի գինեձօնը դառնայ ներշնչման եւ հպարտութեան օր բոլոր այն ձեռքերուն, մտքերուն եւ սրտերուն համար, որոնք մասնակցեցան այս ստեղծագործութեան ծնունդին։ Եւ յարգանքով կը խոնարհիմ բոլոր այն ուսուցիչներուն, որոնք մեզմէ անվերադարձ հեռացած են այսօր։ Ուրեմն գինեձօնի, այո, խնդրեմ, հրամցէք, որ աղօթքով փակենք։ Քանի անպայման ուզուեցաւ, որ այստեղ կանգնիմ բեմին առաջ, ես ալ շատ կարճ գնահատանքի եւ վկայութեան խօսք կ'ուզեմ ըսել։ Ես պարոն Գէորգ Պէյ Յակոբեանը, Մեծ Յակոբեանը, ճանչցած եմ, երբ որ երիտասարդ էր եւ ես ալ նոր երիտասարդութեան սեմին էի։ Ինք 27 տարեկան էր, ես 17 տարեկան էի, երբ երանաշնորհ Շնորհք Պատրիարքին հետ 1974 թուին երանաշնորհ Խորէն Կաթողիկոսի հրաւէրով հանգուցեալ պատրիարքը այցելեց Լիբանան եւ ամառուան շրջան եղած ըլլալով Պիքֆայայի վանքի մէջ իջեւանեցան, պատրիարքին կ'ընկերանար երիտասարդ Գէորգը։ Չեմ գիտեր ինչու, նախ Շնորհք Պատրիարքի վեհութեան, մեծութեան միշտ խոնարհած ենք դիմաց, որովհետեւ սրբակենցաղ պատրիարք մըն էր, եւ այդ օրերուն մեծապէս տպաւորած էր իրեն ընկերակցող Գէորգ Յակոբեանը։ Ես աւագ սարկաւագ էի, տակաւին չէի ձեռնադրուած աբեղայ։ Յաջորդ տարի կ'ընեմ 50-րդ տարեդարձս, այսինքն նկատի առէք, որ 17 տարեկան երիտասարդ մը 27 տարեկան երիտասարդով տպաւորուած էր, որովհետեւ այնքան գուրգուրանքով, այնքան յարգանքով, այնքան խնամքով ուշադրութիւն կը դարձնէր հանգուցեալ պատրիարքի կեցութեան։ Տարիներ անցան, առաջնորդ եղայ եւ դիմացս եկաւ այցելութեան պարոն Գէորգ Յակոբեանը, իբրեւ խոհեմ, բանիմաց, ազնիւ, կիրթ, քաղաքավար եւ համբերութեամբ լի տիպար հայ քրիստոնեայ մը։ Եւ այնուհետեւ որոշ մտերմութիւն մը զարգացաւ մեր միջեւ, եւ երբ այս գրքերու ներկայացման հրաւիրուեցայ, անպայման ուզեցի ներկայ ըլլալ եւ շաբթուան սկիզբը Յովնան Սրբազանին հեռաձայնելով տեղեակ պահեցի, որ իր հովանաւորութեամբ կազմակերպուած այս ձեռնարկին ներկայ պիտի ըլլամ, որուն համար շնորհակալութիւն Յովնան Սրբազանին, որ միշտ ամէն առիթի կ'ուզէ, որ ես ալ ներկայ ըլլամ եւ մասնակցիմ։ Սրբազան, ձեզի շնորհակալութիւն կը յայտնեմ եւ յատուկ կերպով կ'ուզեմ գնահատել Պոլսահայ միութիւնը եւ մշակութային յանձնախումբը այս իսկապէս ոչ միայն յատուկ, ինչպէս քիչ առաջ բանախօսը ըսաւ, այս ձեռնարկը այստեղ կազմակերպելուն նպատակի մէջ յատուկ բառը գործածեց, ես պիտի ըսեմ, ամենէ պատշաճ տեղը հոս էր, որ ներկայացուէին այս գիրքերը Պոլսահայ միութեան կեդրոնի մէջ, որովհետեւ այս գրքերը կենդանի վկայութիւն են, կոթողական վիթխարի գործեր են մեր ժողովուրդի իրաւունքներու իմաստով։ Մենք ունինք կորսուած հողեր, կորսուած հոգեւոր ժառանգութիւն, ազգային ժառանգութիւն, ասոնք վկայութիւն են, փաստագրութիւն են, վաւերագրութիւն են, որուն համար վարձքը կատար պարոն հեղինակին, եւ նաեւ շնորհակալութիւն այս առիթին, եւ այժմ ես կը հրաւիրեմ Յովնան Սրբազանը, որպէս փակման աղօթք ընէ։ Շնորհակալութիւն։